Czy pan, mój kochanku, zawsze ślokajski spełniał obowiązek? Gdy fanie w Rzymie był, ktoś od służącej mojej dostawał dla niego podwiązek. Róż, które w balu na piersi gorącej uwiędły. Stałeś jako szpieg przy bramie, czekając, abyś doniósł, gdzie wyjadę. A ja mówiłam, oto psie ma znamie ten człowiek. Wierny jest. I nad gromadę ludzi wiernością wyższy jest ten człowiek. A więc ma dobre serce, myśli świetne. Chodź więc spod twoich szarych, wężych powiek, odrażająca szła skra. Nieszlachetne, choć z ciebie jakieś opary wychodziły i odrażały mnie instynktem ducha. Tylem zdobyła, że mi stał się miły twój widok. I głos dla mego ucha umiłowanym. Miej więc dziś torturę z tej jednej męki, która żre głęboko tą myślą, żeś był podniesiony w górę. Żeś w jednej stał opinii wysoko. Że w jednej myśli ty byłeś istotą wyższą nad ludzi. Żem była gotowa klęknąć przed tobą. Błoto, jednego nie wart spojrzenia i słowa. Chodzący dowód, że mój sąd o świecie był sądem młodej kobiety. Pomyłką. Teraz tu jesteś marszałkiem w powiecie. Jego pieniądze wzniosły cię. Z posyłką już cię nie poszlę. Po mego trzewika albo po zwiędły kwiat. Pan teraz z ciebie. Lecz to, co ludziom serce tu odmyka. Szczęście. Do ciebie jak kreta. Grzebie w intrygi. W lochu idące pod ziemię. W pochlebstwa, które ci u niego służą. Cóż, czemuż teraz pan już nie drwisz ze mnie? Jakoż tu mnie pan po stepach podróżą prześladowałeś? Mów! Uwieńcza laurem komiczny talent pana! Cóż, ciekawa, z jakim mnie tu pan wyprawisz centaurem? Milczysz.